Mwekuru umwe kuuma Gitwa Mpiotira wodine ya Kachio ari na gintu kia gukenera nyuma ya kuewa utethio ni obisi ya mubunge wa mwekuru wa Jamiru Karambu Kailemia. Mwekuru uju uria utwire ndene ya ukia bunene na kwithirwa kinya ati na gwa kurara nandi neethiritwe agikinyirwa ni njara iji ya utethio untu kinya bukenetie aturi. Aturi baria nandi bethiritwe bakiuga giki ni kionaniria gikiega kia untu bubu kwithirwa bugikarika ndene ya itura ri. Muguru amuritire na Rwanda tariki 11 cia mweri wa 11, na uri indi nwendelee twamutetheria, amukomborera nyumba mbayo au, na amutetheria na into bionthe. Rugendo rwa gutetheria mwekuru Lucy wamwe na aana bake babaritwe imbiroro ntere cia Latwanyi no ruthite na mbere, na nyuma ya Juliana Mugure kubaira cibitari ya Mutwati na batungatirwe na mwanka thaino obora. Kuigua nontu ba Mugure na acore bake, nontu bontethie barantetheritie. Indi na bacoirite nyomba ya ukara ntugu inkai mbere batirona bantu a utura a buru, na ara bagwatanirite na gikundi gikumekana ta Igembe Focus CBO, wamwe na acore bangi bebumiritie bakiuga kinya antu bangi bathi na mbere na kwibumiria kubatetheria, nikenda bagura munda na bathi na mbere na utethia muji uju buru. Nonka tayani babu ibatithuki. Indi rinya nyumba kuma. Twaririe, ndaerwa kwio ba identify area turi aa, nyumba yoneka, mbeca waira gikundi kietu kirachangite kia Igembe Focus CBO, twari a mieri 4. Thaa ii Lucy na aana bawe bena nyumba mieri 4, nontu twarire mieri 4 ikenda twona kethe tukomba kwona utethio, kenda tumba umusettle permanently. Tugua twathiria mieri 4 iu bathiria rent iu turiite ri, tukomba twikwithirwa maybe tukwona inya antu bangi bomba kuingilia, tukamba umusettle bubweya na twatethia aana permanently. Turenda antu ba mwongo yonthe, whatever the race, whatever the denomination, ukea kwithira kinya wi Muislamu, ukea kwithira wi Muindi, ukea kwithira wi Mukristo, ukea kwithira wi mwanasiasa, uti mwanasiasa, ni antu ba rwendo ruu ibo tukwenda. Kenda tuumba kumurira piece of land, na tukomba umwokera permanent residence. Ncokie nkatho buru nontu turi kwaria twi cibitari ntuku ira, ripoti cikinyite ciakinyira kinya ofisi ya Mama County, na indaibirwe antu bake bakiaria na bakiuga tukethirwa twina thina ringi, mantu ya mama uyu yamukinyirite, na bakamwakira na bakamurira kamunda. Indi ka tukuromba Mama County ibamurire kamunda na bamwakire, nontu mama atiumba ucoka risabu. Tukwona Lucy bado ati tayari wita nguine, mauru yake yari kinya yo ekuthirathira imbiroro, lakini tucokeria mama nkatho, Mama County nkatho buru, nontu tukwigua nteto ii iramukinyire na arauire ataingililia hii maneno na atawajengea. So, tunamshukuru sana. Tukuromba antu bonthe bausike gutethia afanyabiashara bonthe, babita biashara bausike gutethia family iji, kenda inya ana baba bakura bwea, na bomba kuthome na maisha amea inya ya kithomo. Ugu indi, antu nabo bakiurwa ibathi na mbere na kumenyera utheru, nontu mantu makonainie na nthua kana mbiroro bubatiri kwithirwa buri untu ubwathirire tene. Ndienda kwira ntura, antu ibarie batheri. Twakinya au tukinyite na family ya Lucy. Kinya ukethirwa wina umaskini, make sure family yaku ni theri, ana baku ibatheri, na kethirwa kwi antu bari imbiroro, tafadhali. Mbiroro ni gintu tubati kwithirwa twangamizire kabisa. Antu batu ba Mutwati, ka twolele utheru, minya mbiroro iyanairia na kwacia utheru. Twolele utheru nontu mbiroro ni ciorwaa muntu. Minya ikatuma uthirirwe i ndamu, itume mwiri jwacia inya, uremwe inya nuciuriria kantu, uthofike kabisa. Kuu inya ti mantu inya ya mucii o Lucy aki, i mantu yetu kintura. Tutethanieni kabisa, kenda twinga thina iu kabisa, ciubati kwithirwa ciathirire. North, Western Class, Chaba.